Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 5, a neu 12 pan 16. Khatvei khuapi khatah Jesu a om laitakin a pumtangin phak natna a vei mi khat a om hi. Tua pa in Jesu a muh ciangin leilakah bok a, "Topa aw, ut peuh lecin nong siangsak thei hi," ci-in a thum hi. Tua ciangin Jesu in a khut zanin amah lawng a, "Ka ut mah hi, na siang ta in," a cih leh thakhat thu-in a dam pah hi. Tua ciangin Jesu in hih thu kuama kiangah a gen loh nadingin amah thu a pia hi. Jesu in, "Pai inla siampipa kiangah va kilak in, amaute in na sianlam a theih nadingun Moses thupiaksa bangin biakapna vante va pia in," a ci hi. Ahi zongin tu-in ama thu kizel semsem a, ama thugen a ngai ding le a natnate uh a damsak nading deihin mihonpite a va pai uh hi. Ahi zongin amah gamdaihna ah paikhia-in thu a ngen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 5, a neu 12 pan 16 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, phak natna a ngah mipa khat in ah Topa Jesu kiangah damna a ngetna thu i thei hi. Tua khit ciangah Topa Jesu in zong damna a piakna thu i thei hi. Damna a piak bek tham lo in ah damna a piak khit ciangin zong a sep ding pawlkhat a vaikhakna thu zong i mu lai hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho i et ciangin phak natna a nei mipa khat in Topa Jesu kiangah amah a muh ciangin a mai-ah bok a ci, "Topa aw, ut peuh lecin nong siangsak thei hi," ci-in a thum hi ci. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah a khut zanin amah lawng a, "Ka ut mah hi, na siang ta in," a cih leh thakhat thu-in a dam pah hi ci. Tua ahih manin ah hih phak natna a ngahpa in ah Topa Jesu kiangah a nget ciangin ah, "Ut peuh lecin nong damsak thei hi," ci-in ah Topa Jesu tungah upna muanna kip nei ahih manin Topa Jesu in zong, "Ka ut mah hi," ci-in ah damna thakhat thu-in pia hi. Ahi zong tua a piak khit ciangin bang kisam lai hiam cih leh, phak natna a ngahte pen mipi lakah kihel thei lo ahih manin, mi lakah a kihel theih nading, mite lakah midangte mah bangin ah nopsakna a ngah theih nadingin ah bang ci hiam cih leh, "Pai inla siampipa kiangah va kilak in, amaute in na sianlam a theih nadingun Moses thupiaksa bangin biakapna vante va pia in," ci-in ah biakapna vante a piak ding, dam mah hi ci-in ah teci a pan theih nadingin ah siampite kiangah a kilak dingin ah va sawl hi. Tua in eite bang theisak hiam? Tuni-in ah eite khat ciat khat ciat in ah gupkhiatna i ngah khit ciangin ah sep ding bawl ding kisam nawn lo hi. Topa Jesu eite tang dingin si khin hi. Calvary mual tungah si khin hi. Amah hangin damna i ngah, aman hong tankhia zo hi ci-in ah lungdamin i kipak hi. Tua zong man mah hi. Ahi zongin ah tua khit ciangin ah ka ut bangbang ka sem zongin Jesu in ah kei a dingin si khin hi ci-in ah mite in ah tua Topa Jesu i tatkhiatna siksan in ah a ut bangbang a sem zong mi tampi om hi. Tuate pen man lo hi. Bang hang hiam? Tuni-in ah hih natna a ngahpa pen Topa Jesu in damsak khin hi mah taleh na damna thu siampite kiangah va lak in ci-in ah sawl veve hi. Tua ahih manin ah aman a dam bek tawh kingah nawn lo. Damna a ngah bek tawh man lo in ah damna a ngah khit ciangin zong a sep ding, a bawl dingte Topa Jesu in ah vaikhak lai hi. Siampipa kiangah pai ding, ki-ap ding, hih bangin damna ngah ing cinah ama i sawl banginah biakpiakna pia ding cinah na sawl sese hi. Tua inah bang theisak hiam cihleh sakramentute a thupitna hong theisak hi. Tuninah eite inah Jesu hang tawh damna ngah, Jesu hang tawh mawhmaina ngah man mah hi. Mawhna pan i kisik ciangin zong Topa Jesu inah na mawhna siampite kiang va sut in cinah mite sawl hi. Tua ahih manin mawhmaisakna a piak nading aana a nei ama nungzuite kiang lei-a na hente vanah ka hen ding ci hi. Tua ahih manin mawhmaisakna i ngah nadinah i thum kul a, i pai kul hi, kisik kik bek tawh ngah lo hi. Tuninah hih damna a ngahpa inah Topa Jesu i hong damsak nuam in, hong damsak nuam ing cinah damna a piak khitteh siampite kiang pai nawn kei leh damna a ngah hanginah mi lakah kihel thei tuan lo ding hi. Tua ahih maninah tuninah eite inah i kisik kik bek tawh mawhmaina a kingah hi lo a, mawhmaisakna a pia thei siampite kiangah pai inah i mawhnate i pulak cianginah tua inah kicinna tuni Topa Jesu in siampite kiang va lak in a cihna tua ahi hi. Tua ahih manin sakramentu a kimu thei eite inah Jesu i san i up cianah ama sawlna i man kul hi. Tua ahih maninah eite i damna ngah cih bek tawh, upna bek tawh man loin Jesu i san khit ciang, Jesu inah eite hong tatkhiat khit cianginah i maban i zop ding, mawhsutna i bawl ding, mawhna i bawl le zong i kisik kik khitteh mawhsutna i bawl ding kisam hi. I mawhna pan i kisik kik khitteh thupha i bawl ding zong kisam hi. Tua ahih maninah tuni Khristian tampi takinah Jesu ka um hi, Jesu ka sang khin hi, Jesu kei tang dingin si khin hi ci mah taleh thupha bawlnate a nei lo, mite tungah piakkhiatna a nei nuam lo, na hoih a sem nuam lo tampi zong om lai hi. Tuate pen man nai lo hi. Jesu inah hong tan khin hi mah taleh hong tat khit ciang tatkhiatna a ngahsa eite inah tatkhiatna a ngah mite i sep ding bawl dingte i sep ding kul hi. I maban tampi om hi. Tuni Topa Jesu inah itna le hehpihna na lakinah a khut tawh na lawngin damna na pia hi. Tua mah banginah tatkhiatna a ngahsa mite in zong mite tungah thupha bawl ding, hehpihna nei ding, itna tawh nasep ding tampi kisam lai hi cih phawk ni. Tua ahih maninah i upna bek tawh zong picing zo lo. Damna i ngah khit ciangin zong picing zo tuan lo. Khristian nuntakna sep ding om veve hi cih phawk ni. Tua ahih manin tuni phaknatna a ngah zaw in zong Topa Jesu kiang pan damna a ngah khit ciangah a sep ding mabante Topa Jesu sawl mah bangin, a sep mah banginah eite khat ciat khat ciat in zong tuninah Jesu um khin, sang khin hi mah ta lehang Topa Jesu in sawl banginah nuntakna a picing Khristian nuntakna i nuntakna dinah sep ding bawl ding tampi om lai hi cih phawkinah tuate tawh Khristian nuntakna sungah picing taka i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua mah hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Melmuh loh tongluan Zomi Tedim Service RVA panin dam maw ci-in vai kong dawn masa hi. A hoih i Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni-in Khristiante kipumkhatna tawh kisai-in Khristiante kilungtuak a matutna cih thulu tawh keimah Sia Bernard Lian in thu kong kuppih nuam hi. Zo vuntawi lia le tang sanggam u le naute aw, i Khristian nuntakna thupisak in bul let ciat ni. Ki-it kilemna, kithutuahna munah Topa om ing a cih mah bangin a kilem a kithutuak pawlpi satkham in ama sikkeu pakan ding zonna hang tawh Pasian omna mun a satkham sia pawlkhatte tungah Pasian in hih bangin a ci hi. Amaute Pasian in a gilpi uh ahi hi. Philippi Lai Siangtho a lian 3 neu 19 sungah Misiangtho Paul in kiciantakin a hong gen khin zo hi. Pasian thuzui takpi a, Kha Siangtho Pasian a nei takpi eite in ama pawlpi uh phungvuh behin gah tampi tak a gah behsak nadingun vaipuak a nei uh hi. Topa kammal sungah note nih bang thum bang kithutuak a thu na nget uh leh note laizangah kei ka om hi, ci-in Mate a lian 18 a neu 19na sungah Topa Jesu in kitel takin ah hong gen khin zo hi. Tua ahih manin ei Khristian thuzui mite kilungtuak taka mapang khawmin i masuante i tutzawh theih nadingin hih thu nam ngate tawh tha i lakkhop dingin ka ut hi. Nambat khatna ah lawptakin kipumpiakna, kipawlkhopna khat peuhpeuh ah nasepna munte ngimna, ngaihsut masakna, gelkholhnate neih khit zawhteh thalawp thangah taka a sem mite, lunggulhna lian a nei mite, ama paihin a sep a bawlnate tangtun hamtang uh hi. Lungsim takpi tawh hoihtakin thu ngaihsut khit zawhteh na khensatnate hangin na daupai dinga na tangtun pah ding hi. Supkhak ding lau-a summet bawl ngam lopa cikmah hunin a hauh ngei loh mah bangin meidawina in mun khempeuh ah na ma hong bingsak ding hi. Bawlung suihpa in a lawmte suih khelhkhak ding lau-in a suih ziahziah ngam kei leh cikmah hun ciangin gualzo ngei lo ding ahih mah bangin nasepna mun khat peuhpeuh ah lawpin hangsan takin kipumpiak dinga na i sep ding thupi-in a kisam pha mahmah ahi hi. A nihna ah nasep hakatin thupisak ding. Mi thupi a kicite in na nengno khat nangawn thupi bawlin gamtat luhek zia ding uh hoihtakin gelkhol masa phot uh hi. Na sem nuam lo a thadah mite mapai cih a om ngei loh mah bangin mihaute nangawn gawtna hang tawh ei mizawngten hauh lawh tuan lo ding hi hang. Na leitawi tawm sum in zong na lung hong nuamsak zo tuan lo ding hi. Nasepna khatah na khelhkhak leh theihna le khelhkik nawn loh nangin siksan khatin neih pah ding a kisam pha mahmah hi. Sangnaupang khat in mipil mahmah suak nuam napi-in lai sim hanciam het kei leh a pian theih ngei lo mah bangin Mister Henry Ford in hahkat semsem lecin na kam pha-in na dau a pai semsem ding hi a cih mah bangin hanciamna khat peuhpeuh guaksuak ngei peuhmah lo hi. Nasep hahkatna in na lungsim hong nuamsakin na maban hong zosak ding hi. Nasem kician mite uk kul lo a, makaih zong kul se loin a hun manin thu khual uh hi. A kilawm bangin sem zo-in a maitai den uh hi. Tua bang dana omna a hang in sepna bawlnate thupisak a hahkatna hang ahi hi. A thumna ah gamtat luhekna. US te kumpi masa pen ahi Mister George Washington in gamtat hoihna suangin angtanpih mahmah hi. Makai khat a kigensiat ciangin a gensiaten a phak zawh lohna khat a om man na hi thei gige hi. Makai sem semsem leng gensiatna hong tam semsem ding hi. Ahi zongin lungduai takin thuak siam lel ding thupi hi. Siamna le gamtat hoihna hong tonkhawm ding a, siamna in gualzawhna hong tun ding a, gamtat hoihna in hong gualzosak ding hi. Mr. John F. Kennedy in thu le la deih bangin a piankhawm loh ciangin mi khat siamna kilang zo pan hi, a na ci hi. Tua ahih manin mi khat ii siamna le hoihna a kici thu in gamtatna panin hong kilangkhia hi. Nungzuipi Jakob in gamtatna om lo upna a si hi. Jakob a lian 2 a neu 17na sungah a cih mah bangin upna gamtat luhekna hoihte bangzahin thupi a kisam ahi hiam cih thu hih Lai Siangtho in ah hong phawksak in ah hong hilhcian pha mahmah ahi hi. A lina ah ngahna sangin piakkhiat zawkna. Gualzawhna i cih in a haksa hi lo a, tai kidem mi na hih leh na thaneih khempeuh deihtak san inla, lungsim takpi tawh tai veva lecin na gualzo pah ding hi. Tua hun tak ciangin mi thupi na hihna hong kilang pan ding a, na lungsim sungah khamuanna na nei pan ding hi. Midangte in makai kician khat in hong mu ding a, hong muang pah ding uh hi. Na tungsiahte in hong zahtakin na nuaisiahte in hong thupi bawl ahih manin palai nasep a khui tuah kik na suak pah ding hi. Mi khempeuh in a nasemte uh thaman zahval pia nuam peuhmah lo uh hi. Nasemte in zong tua mah bangin a gamta pah lel uh hi. Nasemte in hong lametna sangin a tamzaw piakzawh nangin hanciamin tua bang na hih leh na daupai-in na ma hong vang ding a, tua a gina lo thuneng khat hangin gualzo-in na lung a dam ding hi. Piakkhiatna i manphatna thu tua tak ciangin na tel pan bek ding hi. Lai Siangtho sungah Topa kammal in ngahna sangin piakkhiatna ah thupha omzaw hi cih phawk gige in cin detin nei ni. A ngana ah hanciamin angtanpih ni. Mihingte in nuamsa-in mavangin daupai-in nuntak ding baih a sa kitam het lo hi. Hong thanemsakte khempeuh nawk khin zo-in upmawhna hong bat loh haksat hun ciangin na paina lampi tawh beh semsem zaw lecin bangzahin hoih ding hiam cih i kiphawksak nuam hi. Tawpsan ding ngaihsun kha peuhmah kenla a kawi a mamin na phutkhak bangbangin lungduai takin mapang in. Pheiphung suanin manawt ding kisam pha mahmah hi. Tupna nei mite in a gualzawh dongun hanciamin ma a pang tentan uh hi. Tua ahih manin tutak hanciam tak nasep bangbang zing ciang a dingin sumgum le gam nei na suak ding a, nasepna tungtawnin na angtanpih mahmah ding hi. Limsuai siampa in a limsuaih a hoih pen ahih theih nadingin a siam tawpin gelin sun thapai-in zutzutcin a suaih mah bangin eite in zong sepna khat peuhpeuh ah lawptak hahkat takin kipiakhia-in hanciam peuh lehang matut zawhna i ngah pah ding hi. Mr. King James in ah kongzing lampi a phiate zong limsuaite mah bangin belhtak nasep ahi hi, a cih mah bangin ei mihingte sungah a om Topa hong piak hehpihna thupha hang tawh na khempeuh ah septheihna hihsiamna a nei gige i hi a, a kilangkhia baih le a kilangkhia pah lo ci-in a kilamdang bek ahi hi. Sangsia khat in a sangnaupangte thu a dot ciangin a dawng pah saisai a om mah bangin damdamin a dawng kik hithiat a om hi. Khanglui upate in paunak khat na nei uh hi. Nupa kithutuak khat in khua khat tawh kikim hi, a cihna thu i et kik ciangin kipumkhatna, kithutuahna, kilemna, kipawlkhopnate a om theih manin nasepnate zo-in gualzawhna a ngah i hi hi. Salan atpa in zong hih bangin a na ci hi. En un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin etlawm ahi hiam? Late a lian 133 a neu 1na sungah a na ci ngiat zen hi. Khangluite in Puakkhawm zangin nekkhawm lim hi. Semkhawm leng kizo baih hi a cih uh mah bangin, ei Pasian tanu tapate in Topa Jesu deihna bang danin khut kilen khawmin mapang khawm peuh leng i khuavak mite mai-ah tang dinga i Zogam hong pallun pan bek ding hi. Mate 5:16. Zosuan Khristian sanggam u le naute aw, Pasian thuzui i hihna midangte mai-ah pholak khia in, eite pumkhat bangin Topa gam le ama pawlpi adingin kilungtuak tak na i sepkhop leh i mabante tunin a gualzote i hi ding hi. Misiangtho Paulu in Philippi khua mite tungah hih bangin lai a na khak hi. Note in nasep na bawlna khempeuh ah thum lo, tau lo, kinial loin na nasem ta un, a ci hi. Philippi 2:13. Tuni ecumenism tawh kisai-in i thubulphuh ahi Khristiante lungkituak a matutna cih thulu tungtawnin hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah i biak Pasian in a Kha Siangtho thuphate tawh hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. Cidamna tawh kisai thulu nuai-ah theihhuai thu tuamtuamte keimah Rosa Huai in kong gen ding hi. Cidamna lam. Lungtang natna. Mihing tamzaw ciaptehna ah i awm veilam a nat leh lungtang natna kipan hi kici hi. I theih dingah tawmcik na diang ciang na lu hong vai pianin na hu hong sam pian hiam? Na ban veilam, na kha, na ngawng le na sip a hik thei hiam? Na awm honcip bang ahih kei leh na awm sung tawmvei sung a na thei hiam? Hihte pen lungtang nat kipatna hi. Naubumuk kensa. Asia gam sungah naubumuk kensa natna hangin minit 4 simin numei khat ta si hi. Hih kensa natna a khamna zasut zong om khin ahih manin numeite in kintek hi. Kensa natna. Kum 2030 ciangin kensa natna hangin mi awn 13.2 si dinga, mi awn 21.4 in natna thak ngah ding hi. Kum 2008 kumin kensa natna tawh mi awn 7.6 si a, natna thak a ngah mi awn 12.7 pha hi. Omega 3. Hih dat in lungtang natna dal thei a, sikhang zong dal thei in sisan sung a thau kiamsak hi. Guh le tang natna zong dal in ci le sa hoihsak a, sagolhte tha hatsak hi. Ngasa sungah tam pen a, biathaute sungah zong om hi. Hani na. Na hani a dam kei leh kamsung kensa, khuak kensa, awm natna, lungtang natna piangsak thei hi. Zingsang le nitak simin minit 2 sungta na ha nawt in. Na sam tawm semsem a, a pat semsem leh a nuai-a thute hang hi thei hi. Nambat 1, sikdat. Na sisan sungah sikdat a tam luat leh lungtang le zel kisiasak thei ahih manin a thei khat ensak phot in. Sikdat pen sa sungkua, be, hinu nue, ziti chauh, lenggah keu le anteh tuamtuamte sungah om hi. Nambat 2, sadat. Aktui, vatawtui, ngasa, be le bawngnawi thukte sungah om hi. Nambat 3, silica. Alu hawng, tangmai, biateh ngekte sungah om hi. Apple, leimaw, mehthuk, phuitonggah, lenggah keu, meitei, mai, khuaizu, vaimin, buh, a hawngsak singgahte le lothangsan sungah om hi. Nambat 4, zinc. Bawngsa, sialsa, gansa, a melsante, a hawngsak singgahte, sasin, sanaubu, simuni, nipipaktang, bawngnawi, aktui cikte sungah om hi. Nambat 5, vitamin, biotin, inositol, folic acid, singgah hing, nateh hing le sasinte sung pan kingah hi. Nambat 7, na an nek na khiap luat leh na sam a dingin a kisam dat tawm dinga, na sam pulh ding hi. Natna le singim man zong hi thei hi. Vaimin le vitamin. Zomite in anpi-a i zat ahi vaimin ah tha a piangsak tampi kihel ahih manin cidam nadingin hoih mahmah hi. Vitamin B1, B5-te kihel hi. Folic kihel ahih manin cell sazang thakte piangsak a, vitamin C kihelna hangin natna da thei hi. Lungtang le sivuite a dingin hoih hi. Vaimin ah vitamin B9 kici folic kihel ahih manin lungtang tha hatsak hi. Folic tha kihel nek theihte ne leng lungtang le sivui lam natnate, pumzaw le lungtang natnate kiamsak hi. Kensa dal thei hi. Bek tham loin vaimin in tuap kensa a dal hi. Beta cryptoxanthin kihel ahih manin tuap kensa a piang ding zah pen kiamsak hi. Satepten vaimim ne den leh tuap kensa a pian nading pan 37% kiamsak hi. Khuak hoihsak hi. Thiamine a kici vitamin B1 kihel ahih manin ciapteh zawhna khuak hoihsak hi. Hih tha in khuak sunga cell thazangte tha khauhsak a, ngaihsut zawhna khangsak hi. Vaimin in Alzheimer natna pian nading pan zong kiamsak thei hi. Alzheimer natna in khuak sung natna khat hi a, a pianna a hang kithei lo hi. Natna neite ngaihsutnate damdamin kisia-in omdan tatdante kikhel hi. Muhna a siasakte dal hi. Vaimin ah beta carotene, folic le antioxidant zaitinte kihel hi. Hih thaten mit sunga mun khat macula kici siatna a kipan mit natna tuamtuam pan dal hi. A bawk kiamsak hi. Vaimin ah ferulic acid tampi kihel hi. Hihte in antioxidant nam khat hi a, pumpi a bawk tuamtuamte kumtanna hangin ci le sa guaina le kensa pawlkhat pan dal hi. Sisan sunga cholesterol kiamsak hi. Vaimin hai khat ah mi khat ading a kisam a zangtha i 18.4% kihel hi. Hih a zangthaten sisan sunga cholesterol-te kiamsakin gilpi kensa pan dal hi. Hih tha in sikhum neite adingin sikhum kiamsak thei hi. Theih ding, a kantel pawlten vaimin in mehteh mehgah a dangdangte sangin tha tamzaw cih mukhia uh hi. Mi pawlkhat in vaimin i huan ciangin sathau, cikhum le ci sawh thei hi. Vaimin pen cim huanin ne leng cidamna tawh kituak zaw hi. Ka lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.